Bydd Gŵyl Wib Tosta yn glanio yn Theatr Felin Fach penwythnos nesaf, y trydydd ar hugain i'r chweched ar hugain o Fehefin. Mae Tosta yn ŵyl sy'n dathlu iaith a diwylliant saith o wledydd Celtaidd ac Ewropeaidd, Gwlad y Basg, Galisia, yr Alban, Iwerddon, Friesland, Cernyw a Chymru. Mae'r ŵyl eisoes wedi ymweld ag Iwerddon a Chernyw a bydd Gŵyl Cymru yn cael ei gynnal yma yn Theatr Felin Fach. Bydd yn cyrraedd ar ffurf y containers cargo diwylliannol hyn gyda llwyfan, oriel gelf, stiwdio radio a llawer mwy. Bydd y penwythnos yn gyfle difyr ac unigryw i'r teulu cyfan ddathlu amrywiaeth ieithoedd a diwylliannau gyda'i gilydd. Ar nos Wener, bydd cerddoriaeth fyw yng nghwmni band enwog o Wlad y Basg, Oreca TX ac artistiaid lleol megis Raffdam. Dydd Sadwrn, bydd mwy o gerddoriaeth fyw, cyfle i ymweld ag arddangosfa gelf Tosta a chymryd rhan mewn gweithdai celf. Bydd amrywiaeth o stondinau bwyd, diod a chrefftau yn ogystal â bar. Lein-up cerddorol ar gyfer y dydd Sadwrn yw Cardigan, Argyfwng Canol Oed, Plu, Twm Morys a Tosta Banda. Mae'r ŵyl hefyd yn rhan o ddathliadau Prifddinas Diwylliant Ewropeaidd Donostia San Sebastian 2016. Tocynnau ar gael ar gyfer y gigs drwy'r swyddfa docynnau ar dim 1570 470 697 neu ewch ar-lein i theatrfelinfach.cymru.